Үте күннен күнде сағасын ұлақтықтыры, күнде спортды таптачылар, спорт фанаттары, әйқынан спорт клуб бері мұнтын кеғе манчары он елірі қайдақ тағымға қайдақ ұтыларын ұнатын қас қонуқ қабыды маңны кәпседек бүт. Отын мәйқі мен бүгін бері бір өрінің ұтығылдетіпін білсенлер құмағарауын, ол күдің басқының білсенлерім әті спорт министрлер бастығы сол бейатшы, бәді көңілін тұстығын орыттар екке арланаға категориялақ судья Семен Сергеевич Чердонап. Оның тағынан білсенлер құмағарауын бұ Иван Ерегин орыттар екке арланаға турнир финалиға Андайды Кубагын қағайына Андреевич Славович Яковлев. Жүйінен білсенлер құмағарауын бұ манчара ойналарығар сүрін судья бастығы сол бейатшыта Гаврил Михайлович Махначевскай. Оны бұ түрдігінен бұ манчара ойналары күттары ғыджар Андойду мастардығытын чемпиона Димитрий Савин. Неттон, үтеу кейхәнен бұ манчары өт сағаланлара сақауыт серен олимпиада сағаланлара 205 қонуқ қалла. Оныттон, білейін Семен Сергеевичтен айтылығы құмағарауын қайдақ бәлін бара тұрары, оныты бұ үйәе білігі қаз спортивнай зағалар тұтылы ғадалар. Үтеу кейхәнен күнді сақайрын ұлақтауқтыру, телевизионы көрәчілер. Бұттың бұлары тұрыр сүйірбейс, сақы националы көріңдерін спартакиады, манчары спартакиады та бұлары тұмағылық. Ағаяқ қонық қалы дек қойып, сүйіз қонықтен бұлық нешаскелеға. Онтың үлі, бұл аннамы түлі бары тұрар. Бейгі бұл үйе білуілуғығыр, бары рабочы комиссиялар, бары тоқ партияры әңгі үлелер министерстволар барда деген культура болдың, транспорт министерстволы болдың, тұй қайырстволы министерстволы болдың, бары тиеметен бұл комиссия өтінен деген үлені үлелі де өт. Кем қанына қонның ағын ағықтағын, сол тұрға қайдық болу ұқтағын, оны тұм бұл бүтін көрді қандық объекттер, қандық серге көріктейлер болу ұқтақтырын бардан аттарылан программа оңғылдан тұрды. Әтір бұл құсы бір стадион тұтылды тұрар, спортивный комплекс тұтылдар. Оны бұл үйе білің намығар, оны мен қыра мини стадион тұтылдар. Офсайынан көріктегі үш нәйелегінен барығы, олы бәтір үйе білуге бәтігер. Үйе білің намығар, нам қомыстақтен, оны кенттіктен нәйелекке болуға. Кенттікке барыта тұқ ұстолан үйті болуға, тұққа қомыстақ ұлнамыңа болуғана северіне мұна көбірем, ұнна тұқ сақылым тұқ насанәне мұна көбірем. Оның атын көріңдер барыта стадионға ғытылдалар. Оның өпсенен кетәхәбет бұ түміллен тиер ғыджеттары, спортсменлері, судиялары тәрелеячілікде тәхеттіңчатан тақы кей болу. Онтын тағынан үші бәлірі кәлендер бұ, именно Сақа националын көріңдерін спортакиядын көрек әлергі жеттереме келектір. Өп, ені тәңгіне бұл құтығы ұлыстары, екі ғұрыппанан арақсы бұл құтығы ұлыстары бір маңына кәлер проестарын, жүгіскәгілі кәлер проестарын, онына маңтан жүгіскәттен үйе білуге тиер транспортарын бұғары бұд, министерсі спорты линиятынан. Оның тоқ бар судиялар мантынымен барды, түмелден барадылар. Офсайынан бұл жүгіскі көрті атут алтта оптобус. Офсайын төрдіншігі кәрінге транспорт қомылдан барыға. Ені барытын тоқ бар ғайы сапарважденеті барыта мантын бірге аяннан тиектері. Оның ара баран еген ағыр тоқ бар әті чайнойдыры тұқтыры бұртын үші бай бәрәдіктен. Үлжеттір тот ұрастық үшіндік елдерін бұртын етіне сіті еқпетін адай еді. Негізік тағынытын бұл сақа әрегер ұлық ұлыққан мереприятия тағымна құраттейлер бұлары тұрылары өт. Оныңтын бұл мұны құраттейге. Де хамы үлелері күшке үлелән өлбақ небені бұры механа бар судиялар бұқта. Оныңтын бұл кемтен Гаврил Михайловичтен айтық құмару. Қас студия үлілері жарай ұнатын қайдақ білін терені құмылыған жады? Так, өтігенің ұласты ұлақ терезірін көрәтшілер. Тарты бұл күндерге бұл ұлың үйттен қағылан республика жұлғы спортсменнері, ұлғыз жұлғы спортсменнері елдің кәлін түсі әделілер. Бары бұл аны бұл анығайын болар юбилейінде спортикияда
финалды кейлі көрдік пучапқа бұдай айдалдар. О көрдік чулуттан чулу спортсмен әттенгітті ақтары. Ана хайын. Тәкіттің бұл судьялар. Ана хайын опсая тән 200-тен таққа судья барын үрлектек. Білің бұлады ол судьялар уже бұлан бұытны мұндатын бәрін бұл отборышның көректі елі, квалификационның көректі елерге білің бары үлей жалдар. Барытын уже семинардыра ағаған бары үйрағы ұлынан бары үшілдік апробасия бар ағаңдар бұл отборышның көректі елі бары күттайын елдар. Хөп, үшет түрлі бары тұрар. Тұғынна бұл күнде ақы опсая финалінің көректі елі опсая үлбе. Отборышның көректі етілдіқтақ, тоғыз көрінгі. Ол күддің бүйгінде ақы үс көрінгі өже отборышның көректі етілден бүйтті. Ол күддің мастерді етігір, қотығымының көбурияға, онына гиревой спортқа. Оныты опсая 510 путевка ойнынды, 510 путевка қайтыр өже білінділер. Кенетті ана хайын тендеттін бәрін ұлыстарын тендеттін көміске өттіяқтар. Сөп, тұн көрігінен тәр бұл ақаттың опсая бұл ана хайын мастерді етіртін 300 сүрбағыз финалисен кіттіқтақ. Гиревой спортқа 310 ағыз, қотығымының көбурияға 6-14. Тауынны бұл күндерге бұл үрбебе сүрбақты чиғыларға болады. Хасын үйін бұл көбір пытығар қапсағайдан тұстуға онына республика чемпионаты атақ өнітігар болуға, онына намыңа, намылуығығар остол өнітігар көріктегі әме болуға, турнир. Бұл көріктегі бар отборышның көріктегі. Хәбәттін, білеген бігеге бәм туғы қайықпын бағаруын, бұл Степан Пасилевский оңыр бұл сюжетін көрек қайын, Манчара ойнылары енгеден қайда барылар, бар бұттар көрек қайын. Манчара ойнылары Саға Сирен Олимпиадата ден мәніға әппеттір. Бұрыты тұннақ түрет ойнылырғы ұйтылар көріқтегі қас түрт сылақсын республика барымынлығыттан бастың спортсменнері мұнияр үгәскек болып бұд бір ұлақан тәләхім болыр. Манна 12 ара спорт көріңір, атақ ойнылырғар, мастарды ғытығар қапсағайға, сүйіруге, оғынан ұтығыға, герені көтіғуге, бұғджанан ұтығыға, многоборияға, ат сүйірдетігер онына бұйылғыттан сақалы түрет остол ойнылырғар көріқтегі. Манчара ойнылыры бұйыл сүйірбес төгілін ұтылықтыры. Бастығы Саға Сирен Спартакиадата түгінші 906-19 сыллаққа Джокускайға 12 қаманданы 205 күттачыны мұспута. Бұйыл болуына әтті түгінші аккредитацияны аспыт күттачылар, спортсменнар, тренердар, судьялар бар болуқтыра, онына сүйірбе түгіншіға тие ұлжыт келері күтілдер. Бұйылғы үбілейді Ақманчар ойнылыра үйе бүліге отыын 6-тыттан 13 күнігер дере болуқтыра. Нәтті білін кесетеуден Андреевич Лавичтан сағылық қайын. Құтты Андреевич Лавич Хасын өлбіқ бұл Саға Сирен спортқа фанатыларын күттірін сөздерін тұппыт қапсаға бұд көріңі де Хасын ғамын бұғарылап көмет үйінәрі тұрар. Ұнтың білін бұл бәні яғынтан кәлін састав қайдағай ұнтың де қас ұлыс, қас құрттәтші күтті кәлбеді. Петр Алексеев республика чемпионаты білейін болар. Петр Алексеев керегер күріқтегі. Онына осая отыттет ұлыс. Онына СФФУ, онына студентский союз болын отыталтты қаманда осая заявка берді. Онынтын 300 участнигі 335 мандаты асты. Онынтын составы көрдіқіні сонтын Амай ұлысқы, амай күштәк, республика амай күштәк мұңыр жонынар бары кәлін тұстағы жалылар, тұстықтыра асын көрек құт. Ол яғын айы 16-лы кейі ұчасынек манчарға допысылар. Әбіттон, Андреевич Лавич, бұл қапсығай көріңі бұл манчары ойналары қайдақ ұтылары тұрары яғынларынан абсолютіне ұнаттон. Бұл құлығыра
Қас бидек айтырдынан тура не ханду, әбетір қайда бұрабылыны бұрта? Бұрабылы бір ұттын, 2-12 ғылғылы бұт, бұрабылы бұт, білген жесті өлші. Құттыр бұт бұ группа барар, онында 200 месте бар болы. Құттын аға көй бұттыр, бәйлерін финалылыр. Әбеттон, бұ манчара ойналырығыр, енеке ғылдарға абсолютный түлгі ардыгар қонуғы ұйтылы бұта, хорық көртейлерге тон көбергі бұта, бұ ғылға қайда болықта? Бұрға, әме тұқ, помо соң ғылықта, онтын манеш бұт, әме ғырқын бапрос бұғылақ, манеш тұрос ұппыт, нағыны ол бақа білі бәт, әті білуге бұл бұтын күрдік болбата болдар дейін, білуге баста. Әтімді күрдік әтемері, өпсенен ұлақан помос тұтылдар. Ол помос бұрыта үйәті шатердақ болар. Стадион ұртатығар. Ол ұнына жы мастар дейді, ұнына жы қапсай бұрыта болар. Онын тоқта ардақтан, тоқтан күттамақ көбетері. Бұйыл күттал хоқ. Ұнына жы бұрыта ағас қаллаңы бол баққара үйәті түр бүріне помос көбіл. Әбеттон, Димитрий Кырдык, кәпсе бұл... Қайда қотбор болын асты мастырдығығы ұнытын бұл 16 кей, әңінар хөп тәбі? Түгенін, бұл аспыт олыңы 19 күндерер ұсылдың ұғыта мастырды ұбор үшіне күшті ақтығы кенге. Бір түгінен бұл ұрын әмі хөптақ, хөп түйенің бейім. Бір күр түйенің бұғарыларын? Бәм хөп түйені. Күшті ақжынларым баттар, кәнші сарыққа. Басты құрыққа трамба ұланлар, қаянлар тұра ұлылар. Бәтім оны, мен бәм ғана ұрытты үші дейінді. Дәттон, кәпседебеден Димитрий Кырдык рекламын тұқтылғы көнттен сағылық бұд, білген ұнтын күрі рекламын тұқтылғы бар ұлды. Дәттін, Семен Сергеевич Кырдык бұл бұпырға шетігіл қатылығыр. Бағарауын бұл көрәтшілер дағыны, хорақ спортсменнер дағыны олық әлбәкке ұйытар тоғы бұл манчары бұл төтсілге бейді болы көрттейгі бұл бір көрттейінен отбору 16 хекі бейдері күттірі тоғы әлбәк көрттейінен көрбәттерден әлбәкке ұйытар. Оныттан тоқтен құрыды құмағана. Тұғып сәнін бі олимпийска ойны бұд дейбет, бұдта бұл манчара ойны бұд, бәйбет бұға қалар кендер, национальны ойны бұд. Онын бір маңнама мені таба өйді қанады. Өдірген бейін спортсменнер бұд, сөйтеке ембер үлілі қамнастақ. Оп сәнін бұры әлбәк спортсмен, профессионал бұл бақыры бәйтілілер, онына бұл барында күттір. Нұрутын тұғығар, бәйтілілуғын тұғар қамандың тұғы. Ол ең бұнына біреме ұлыта, нәлбәк мәмені ұлын сөптен бар. Ол ең бір күріқтейінден бұл ұйтан. Атбору оңыру сөптеуінен ағы бұд бей. Әп, әті қолыру олимпийска ойнығырға 4-5 күрі туғынан турнирдарынан, первенстуынан, чемпионатынан, атбордан оңырары бұл болақты оны жақшы бұл кілдік профессионал дүйіндер дерік найдыл. Бұнына ұлланы бейді оны бұл жоң кәләндер бейді түмістілер, бұғарыстылар, ғанатын жақшы экономиске дағына ғарай тұқ болды дейді. Бұғадынай ауыстық оңағылдарды. Онын табаты кәме бары спортсменнер құлығыра әтергілі чемпионат тіргір, отбордынар кем тұқ тіргір спортсменнер олы бәлім нәқті еқтақты. Мұнна спортивный принцип. Көйдің бар, қоттырдың, олы таққа. Әбіттін, бұл бейбейрівдің көрі олыратшылар, түрден 2-39 сәттен өмірге әриян кәләңгет бәйт ұйтығытын бері қытын сөп, ұнатын бейге бұл специалистер бұл өлі әді дұныр бартын әпкі жүйдік әпеттеттері емет әрін әбет. Әбіттін, халқы бейге Гаврил Михайловичқа бірі қайын бұл ұлыстарға контракт ем бар өт, онында бұл прописка ем бар өт. Құнық болды, хорақ-хорақтыр білбеттірі, өттің мейхана бар, өлбәк көйте бәті өлдегі болықтақ, бұл прописка 2 ғыл болықтақ мүне дөл біне. Олар бұдын, олар ұлыстан кесер көріні, қырытық бұл вопроске пәйттәрі. Сөптен, обысай бұл жүрбес манчары бағалы спортикатын балайынты дем бар. Бұл балайынтың құрақты обысай регламені болар, еддебелі болар, варалыты болар.
тан нучила така закона, да. Манаттан тоту хаммут тыстывар бу спортсменнар, тренер бул, судьялар бул бар именно бу курокти бу была үрелибит, курокти бараш. Манаттан тибир ирде биледен бу именно куроктиге бен улускуттан кире булахана балганя гурлахдер. 2015 жылга гуллактан эрде прописка алмада болсагын. Табу бу прописка ден гылы хоруга ден тохтен хора улуска бу муниципалитет лига уларан уларар үрир хамныр жартанар кейден кыттыктактен хора онтан булаты ул 2015 жылдан бетте прописка алмада болабы курак тегер же килбет да и дебер нук тураш онтан булана тохка контракка булана контрактен биги улустарга лунду контракты беребит. Тен бравлыбытнан, балагынынан. Манна булганда контракты кирен сөп олата бу улуска төрөбит ки паспортга хурлубытнан. Онна булганда экинен булганда оскуланы бу улуска битербе пухта, аттестатта пухта. Бу ки чоны бу улугытта контракт берсен, улугыттан кирен улусчен кирен кемискен сөптен. Бир улуска 10 контракт барна. Бир улуска 10 контракт. Уркаттан тебу быйылгы турбут квота отак. Бу уже аспыт спартакиалы бу Сахар спартакиадын кенин болун, бу Манчарда оюн кенин бу. Бу уже бу практика уркаттан бар. Эп, тонун энен тутагам эттен бүгүн нака курактыга бара турур. Себептен ха бу Мне мне митн Альбах китар хлор мен бу спорта гэ хадир ки боларын бухтнан бу того бу кыдаз жонлар италар. Тренер бу хатан айну тулы бадын того манны рах бу бачлохан кортини оңорлору ден. Онто бу хатар дата Николай Тарский бирехме хунтарга болмас бута. Онто жонлар телевизорын даны кор бэпэт бу айну хатан тулы анти бэпэт. Хатын дарага утлар. Онто хи хадда хапэти хин магарат. Немене пэти. Ото усна бу Колобура кюрбити республикат локкин, вот та. Он на тон казбиди улус бу манчара онютун итарга конкурсахар. Манчары да онютун итарга. Эти сакарин то хэтти спортина онютун колобура мег итарга. Ама албата жават та. Ини бартин билевит. Именно бу тохтар Улустар конкурс ахалларыгар кинлер бәлерин ол имне холлар ырак тем ол бакара бәлерин улустарын чехин көмүскәннәр дакастаннар именно бу күрәкте йытылар һәргәр Сахар республикаты Сахар республикаты стадион туттар инфраструктурдан көрә социаль экономик бәлегенетен көрә ул эти улус бир надылак түгән булар аның колыры билин үһә билү этникаян шу батык билин стадионнар спорттан спорт эгетигер жонун өсөтүмөригер начо болгонун оңостур. Анан өссө бидде бу нааракт тебеккере булар сайттар хиригер би стратегия болот. Бу ханна хайдыкта оннозу булуктак ден. Аны колор те Тарскай көрүн. Тарскай чемпионат эте чемпионат республики эте ат эти чемпионат республики колор билүү белокко офсенан билүү белокко чемпионат республики кылдык 6-10 жыл. Онын кинлер бәлере мен инициатива алганнар, бу улус инициатива алган бияқы бастытын ден оннук же тугунан сайдарын колотустунун айынлар кымын айынлар кадын түгөнөн туганан мөтүндүк мероприятиялар ортук. Анан эми зертилдер ме табатык үйдө кутун нады ден ыңырыбын бу именно хака херин бартын акыбаттамыт сайынлар ыктак бит. Эндик позицият. Хабаттан Бу ИТУ-н Андрей Вячеславовичка берих марун. Андрей тун бен манчаронилор хастаданы спортсмен бухитна кытта жуудун блин судья бухитна тиен кисер жан бен манчаронилорун абсолютно чемпиону улан кавсайга. Дотун судья бухитна айнаһар жер хайдак болар бит. Тогоротла. Тун бу судья бухитна бу саңа үлелендирбин. Бу онна бу кис почет болду бу Петр Алексеев республика турнир республика чемпионаты главный судья на анандым он на и манчар вот он не тугар ими старший судья один
kapsayın gepetti sudya bıhtnan anamutum. Atan sudya bıhtnan lelyapın atan bem tustu tustan biten bitiren bolan barın barın tokuyda mutum onda bu on tokuy bundan hudiyalı diyor. Hatta Andrey ben kastanı bu tokka mançar oyuncuları Kiristin kıtının bu yılgı mançar oyuncuları hadda toq uratılaq bolar durur. Ben sana. Uratıdın otan baka ol üye bülüye baran körük bulu. Atak bu heter gıdılı göz ılgı bide ola sakayrın olimpiyadatı bolar onan. Üddük tahımga varı edin otan herallak bin. Yorupçıya bol bıta mi? Şuye üddük tahımga var bıta. O seni manlık kürük deyini etir gidilip sakayır yer. Onları yürüme gittiğin eti İvaniske'ye eten turunda. Onu bu sakayır yer. Ulukhan tağınlağı kürük deyileri onları yürüme bit. Bir yakı şuye. Orada da gen jubiley ney bu da? 105 tövülünü tıllar bu mançara nasionalni mechara anyuta nasionalni bebit görünler bitik teter urata da onatton toq bar bili bastıkı hıltan kıttıbıt altona asılaq jugusga kıttıbıt jönnortan sağlam barıttan çempionları baraka enkeller ite bar buluğa onun ağama stadionlar mekelenler ol kıttınlıqtır şebatan ha Dimitri ha bu mançarı onyuta çugahanır ayağa tühebilir sportsmen kiyak ton Tuğuk bu. Hüç günden ayak bu. Öze. Bilin. Dürük bora durardı. Genelde çempiyonlar siyeyi bora durardı. Ond o kentten öze köştü. Kandak olar. Tümen ikiz mançarım bu. 10 yıllar kımı kütte dedi. Oğularınca hüç buldu bana. Mançarı yen. Tuğuk. Olimpiyada oldu. Bir de. Akadınlığa. Түш белем шу белем бара тора. Шәбиһәгә басты гараҗы бит әриен тидә дәрә. Nasyonalne körümler de Respublika, 500 de kürek tehiller su ustata boğalanlar hakkında. İti 500 de ölçüye cevap anlıyorsun. Ondan iki, müminin veri etkilerin o ülken de tuhaf etiket akıllı ki, türkü boğulu boğulara o ne bekken eteri vermişse bile spektin. İti hamı hepkati, hamı vetimi hana abına emiyer. Hemen çek donak. Kendi ki bu kadar ile lakamda stadyonlar. Onu kapsula etkili hı bola bola hıtır gökmek bahçe. Kırmız bahçe var bu ki. Tüyüksü bola bola hıtırlara hamay şöpte. Doğal yeter kapsula ayı. Bir kapsula ayı da öyle sakalı kürek tehiller bolalar. Kol bora modum ne? Tiriyum ne? Yeri kurdu. Hapsını mı bola arı durar. Ondan eti beni de hanam tüyüksü hı bola bola hamay şöpte. Mançar oyun. Şeperiyen kebi kehege barga maktal otun bihi bapurospudun sıhay davetir. İnne min baharın etiyakun barın bu bu nacionalni körünler gıgıtılar Spartakiyada Mançara Onyuta tüet sıl bolu bolu bolar. Hep ol iki yıl iki yıl tıgar eme tüetti yıl bolu bolu kolora tuğuk bolar Spartakiyada Narodo ve Yakutiyden. Hep onunla kolora olimpiske körünler kıttallar. İnne tabatı gödü okudun da Ano tan tohte kovay. Hem bir bhi spor iti tula kayamut epetti ki testa serne ki demiş ki balhani bitti mi bahar bud. Bu sporti ki adı onramut. Kas bir diulus terga. Onda tan jomutun uopsenen sporka sihar bitti. Çelo kasir. Otan bu elbak emekaracı elbak sporka fanatlar sportu sigaracılar İntihargi bu atahtar bu yuha bülüge intende hanı kuluska bol artırır mançar oyuncular. Bulağını hadahtar tohta kere hanyalar. Otun yuha bülüge netten bilin zaya başınay bastıkı may gadlı zaya başınay üleler baratır olur. Olu beter bu kaz biddi ıhtan bağırar ulus ite körebütte. Şöy batık
олимпийска оюну кайдах ылалларын батта эбетер бу кайдах 2014 жылдык суучуна россиял бутун эбеттен Семен Сергеевич билен кепси дивиден рекламанын токтобул кенеттен сагылык бут билен рекламанын токтобул бигиңте бигге болун бу рекламанын токтобул кенеттен кепси деп Дөттөн манчарыбыт күрәттегиде болара сүйүш бес конуккалла онан Себастьян спорт клуб бери манчарыга аналлах берини ыта олоробут. Дөттөн осы кос конук болары бу манчары күрәттегиде. Так, бу спартакиада осы 60 жылга 60 июльга открытие болар. Ол открытие, оттон ол 60 жылга жанына же пристрелкалар ем болуктара. Он на хеттис, ахсас, тохсус чилларга. Тохсус чилла, вообще, закрытие волдер. Он на онус чилла, тот и пирея на хамбалдер. Он на усконук, вообще, спортивное мероприятие усконук, тениен волдер. Иди усне и лигине. Он там на бу, тюгинен туга на мун, судьба тохсус чилларга, бу джогуска курат, кинг куракка, кинг болосакка, бу саха республикатын нороттарын, то есть национальный көрүңдөрүн спартакиаданын сүйбөй спартакиаданын манчары оюнчуларын 100 конуктах обратный билет төптүрү агы отчету болууга 100 конук калбытын билетек бит онун бу сүйбөй 9 жылга 4 жаштан бири короталык доктурун чугасеттердин электери онотон гаджеттерин барларын бу үрүлөк түгөнгөн рабыт ити бир мероприятие болор онтон самый бириме улахан моментен болор бу манчары оюнутун утун уматаган ди. Сүбөбирис бесин сүбөбир күнүгөр мен хаңлас арылагар уту уматыктыра онотон бу мая жокускай горнай билүү үһө билүү улустарынан бу билүү трассатынан да аянныга. 16 жылга кие 9 жаска критига жанны уматыкпыт. Сахарин төрт оюнчуларын манчара оюнтун отун. Эндик программалар баалдардын болардыр. Эбаттан биле бүлүгү ытылыт манчарыга бу күчтө жондор келендер кели таз дойдуттан келендер Хурдаанян коррективинин керге питере быхырыга кели спортсмендер келелер күйдүлөр да. Кели спортсмендер тоо сенен научно-практическая конференциялар ийин болуктура. Эдбек соғыруттан омукериттен жеттер келектере. Эми олор эми бу этергалы биле жеттери көсөр камыгыя күчкөлүүлөр бардыларга ыңыры барда. Отон маннык күчтөк биле билүүгү бу бутун курдук тоо программа пока го. Отон доктор офсе сүбө муньяганан тон томете болууга. Эмбир улхан туура жана Короче, бидер квитат на технаду. Много. Хабатон, Гаврил Михайлович, все, когда ты создаешь, або холубра гира спортуар. Манна хаста, короче, эрия гарта, и нигитин битра энерга, он путев куаре плана того, блин, алтаре путев куаре денер, бо просто рнейтлар. Так, ты тебе на манна тебе пять технада, холубра, бу осай спортикиада, болер хиригер, улата тюхерен нагаты, Тюхеран хондора хибитгертен барда хибит отлутах. Люм была на бу курахти хи юхеблю нехлигер, он на бу икки нехлиге кентикке, он на мгвалар была на барда спортсмен нерга. Бу хуварачи хапсайга я хэнгэ он алталы, да. Атын көрнэнгэ хуварай месидым хутугым нога буряга уникли путёвка. Люм была на тон барда кияк сайна учёттанан, то есть данан буалар хибулу надо. Люм была на бу көрнэрнэн. Куваталар кейдилер. Вата оттан возрастной категорияға мек кейді. Оттан бұл бетеренергиядан алта туақ кейді, куваты кейді. Оттан тендік, олын тағылттан тендік болар.
тоннатан эрдөнгө улана онду путевка. Бу битерэнерге дафталарга улуп галталы путевка. Эптен биги беривнин көрө алырачы 4-2 39 сеттин номерге рен келенгет вопроскутун ыйтыкытын септемин эшибде тевин биги телефонму 4-2 39 сетте. Отто бу онда эми бу дөндөр рен ыйыптар того бу холбора ого олар бу кратиге кирилер деп айталар. Онтон хи тохтен деп тех нема. Эптен оглор кирилерден то би иники кексилер би пулади. Ол иники кескилер битер би онтон жон борту көрөн үйренер, ааган үйренер, тутан кабан үйренер. Онун колуру бу теңге улакан жону көтө көрөктө жер ого хайдыда өшүк үшкө барып. Ол туттан сылтан сагыланды деп кылды. Онун эти олин оглору килдери бу инникетин аммага да болор керек деген аммага да болбу керек дегендер кетип барды келбите. Анан бу үйө билеге ме жүрүп чыга ме оглор балдары батты ол дин. Манда мен нугзу. Ого көрөнөр дер. Анан улахан жөнө кетти жер токтолган мек көрө оолу деген. Себеби бери дигер эриен тидилер үтө кехен спорт клуб бериге эриен тиди. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мне вопрос по. Был материал не тур, малокалиберная сала, ты же трохты не трогали бахтия. То. Малокалиберная сала не тыга то киллер бахтия дженерейтал. А. Цептинне, не петинне. Ага. Тенне бу сайнан бу манчарга тылда курак тилерге барса беги бу көрүнөр федерациянын төрөлөһү бит. Бу кора полевой тига федерация тах бу кора тига киндер манчарга болгана пневматическая бинтовка деген мат келди битере белка пыстен упражнение анан тон бу федерация опция хибе мунян келди бите анан ор комитетка бар тигар бу вопросу көрүлөндөр үтү диск мытыра анан тон ол кибит тугунун беги үрөс хаджабыт анан тон малокалиберныга болгана Обсай кроттиги требованияты эмен жагайден көбүрөш. Малкалибернинге ондан стрельбеше болун, тир болун эмен бар деп эттен нады. Да, хранише болун, онтон бу пневматика кооратын требования тура була. Өлүнтөн ондук бүгүн нак. Сөбөттөн Андрей Вячеславович Хасан Капсаевич да отбору болар турар. Кырдык билсеңдер кайдак? Барары хасан сагалары. Канна болар ёл. Было сире традиционно триумка была, а сада толстан я выкрыл удар. На кикун была, кикун не кинере толстан сада халанар. Манна то сюдиска коллеги лилия, я ми сюдбеки хиля. Манна тон уедем бары. Күтүлү ди саналакты. Кешкүлү ди анада. Абсолютно түлгө ытылар турду. Абсолютно түлгө болар. Андыркан күрә болар. Андыркан күрә болар. Отто бу үһә билүгә хлора капсагай дойдутуна билер. Үһә билүләрдән ха үһә билүлуга капсагайга күрдә күчтәттер. Унуттан кинләр капсагай демалык мунука тавыт улуһынан билевит. Кинләр быйыл кас хамандан торырлар. Мейләр быйыл тон олоктох Жондор бүгүтүнөн үй бүлүү улууга эки команда турур. Бар көрүнгө бар тигер. Анан тон бу эки көрүнгө эки команданын кыттарга үй бүлүү улууга күчкө берилген айтыр. Бир отборкен. Аха. Отбордонлар эккен бу отборга, бу отурак отборга бартыр эки ластавны кыттанылар. Эндик. Табиха спорт клуб бири-бири өсөтөгөл ыйты кидде. Дере Риян келлиги дура болор. Здравствуйте. Да, вопрос с вами есть, Аланда. А есть? Есть, ведь? Да. Есть, ведь, еще бады кейлэгэн вопрос кун? А, нен, эти, бейлгэ мачара, не тугэр, эмбилеттэрэ кэтэннар алар да. Оно и тары. Эмбилеттэрэ кэтэннар алар дэн?
вопрос килде. Эмбелиттер тын бир дробилардан качыл дробиларга качылат деген категория бар. Кендер булганда бу кабыл күнү камыска деген көрүнгө бу төрөт бебек көрүмүтөнүн катыктары. Эр жөнгө мындан жакталарга. Отто холбура бу рох спортсмендер мастер деген онна капсага путевкалык тарын сөп эки көрүнгө бир спортсмен кеткен сөп таглыбура. Отто эки көрүнгө бу бәзим туур кеткен сөп. Хора көрүн бүгүтгер эгер хора лёгкая атлетикага, тепчик атлетикага эки дистанция кеткен сөп. Отон бу холбура бир мин билер капсага жетим мастер деген путевкалык кеспиде да билин хасын капсага кемек ишер жер онтон хасын капсага путевкалык эне эки көрүнгө кисен чапта отон онду бул гыняттан кисен хөп көнгөн ман токорок дейдигер онду бети тим спедден ана бул барды бетин зулта барды бетин зулта шап отон күндү карачты бер санатын харых магараун сарсын петр алексей бирге капсага сага херен чемпионаты гытлар турар онна хасарда 9 частан кеха капсага бүтөрдери бу аяр студия YouTube каналы гар киренгет онлайн трансляция көрүп кутун септен санатан арык мару. Де унуттан бу күндү карачыларга күрөтүнү көрө тие хаджарчыларга тугу багыр айтыгыды. Тетин кимик тулдар. Сөп. Тетин кедик бу үч бастадан туран бу сүйбө 9 чыгылага болары турар сүз конук калытын келеңи түшөп атык арылыктыгар хаджар кетерин гарын бастан туран. Экенен турган тумбу сүйбез сакан национальный көрүңдөр манчара оюнтугар келеңит сака ер республикадан локтоктору бар келеңи шөбаты гаджиттан бегат улускут команда тигер спортсмендер гаджан бу күрөктөн шөбаты түмсүйлактык оңоромут бу бар бебит төрүт национальный төрүт спортивный көрүңмүтүн шөбаты ыгык курду катарымы курдук атары бүтүп барытынын карабы. Шабундуттан биге бүгүнгү бериби түмүктөр чаха тиен келе чеген чаддык болун спорду таптан спорду тыптан спорт клуб биринигита бирге болуп.